Rimchaksoa sakantiko ia channel-ona, unigimin ian koborde namen dukni ong·enga, ba na·simang sakantini, nisingba sakantini bi·chakaniko nangenga, ba dakchakaniko nangenga, unigimin ia kan·dike ia video-ko ra·baenga, anga ratenga, na·simang dakchakna sikgiparang ba dakchakna sikgenchimode na·simang no account number, PhonePe number donga, aro an·tangtangni gisiko bi·chakatchina sakantiko on·atenga, jedakode sae donggipa ta·rake sakantini bi·chakanichi an·seng pilna man·gen. Unigimin na·simang bi·chakaniko nangenga, uno kan·dike video-ko ra·baenga. Uno katta setbok na·simang anga poratna, ian ang ripengni abitanggipa ong·a. Saanirang bilongen jimbee, unigimin na·simangni bi·anio gisik ra·chimbo, ai saenggipako da·o Guwahati city-o ICU room-o donenga, una bang·a tangka paisarangko gamna nangenga, saoba ia mangni mahari ma·drangna dakchakani gisik sikani ong·genchimo ong·ode, donate ka·e dakchakatna man·gen. Sakantiko on·atenga, dakchakatna man·genna, unigimin nisingba sakantiko mitela, unigimin nisingba sakantin Nokgipa Isolo ba bi·anio gisik ra·atpachina, jedakode saani ta·rake na·simang sakantini bi·chakanichi namgen. Unigimin no account number, PhonePe number, phone number gimikko na·simang description-o atgen. Na·simang talbate huina sikgenchimode, saenggipani jonggipani phone number-o phone ka·eming sing·e, golpoe, ra·atna man·gen. Iakosan ra·baia video-de, unigimin nisingba sakantiko angni gisik ka·tong gimikchi mitela, bi·anio gualpanabe gisik ra·chimbo sakantiko on·atenga, mitela.